Mbuo ndaauv ninh ndaauv nor, nor norng nor norng naaiv. Ninh njiec ndaauv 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 miev deix dorngx naaic. Buatc nyei. Buatc nyei. Ninh yiem maaih naaic njiec aqv. Yiem naaic njiec aqv. Buatc daqv. Buatc daqv. Hlo nyei. O, hnangv zuqc ndorn nzengc mingh naaiv. Aa yaa. O, naaic zuqc ndorn nyei. Aengx ndorn nyei. Piaa, naaic meih i jiex daaih gan naaiv baaux gauh siepv nyei gorqv hlang, maaih hlang nyei lorqc. Ga'naaiv, buv aac, meih i jiex daaih gan norm dorngx daaih. Gaax wuom zueiz gorngv sorc sorc. Indian Valley Lake. Gaax ba'hnoi wuom taux ndau i gaax wuom dorng ni. Siepv daic. Aa, daaih mbupc ndau. Duqv daaih mbupc ndau. Goat Mountain nor, naaiv gorngv yungh nyei mbong nor hnangv nor naaiv. Naaiv dangh hmuangx nor yungh cuotv nor. Yungh zorng, Goat Mountain. Jauv, lotc jauv nyei hnangv aac. Street faix gorngv. Road faix gorngv. Nyei jauv. Hnangv gorngv. Only female, huh? I dauh, ninh faaux jiex. Ninh aqv, i dauh njang nyeiz. Maiv buatc. Wuov ni faaux taux jiex ni, i dauh ni. Mv maaih jorngx. Njang nyeiz. Ni, norm buonc aqv. Really nice campsite here. Wuov camp jienv mingh mbong yaac douz. Campsite yaac daaih. Mangc gaax wuom. Naaiv yiem wuov aac, naaiv yiem wuov aac, B zone. Yie mbuo yiem A zone daaih B zone. We at the A zone and past B zone. And across river here, and this is A zone. Naaiv yietv jiex naaiv ziqc ndoqv naaiv, naaiv A zone nyei oc. They might have a little fish around here. Maaih mbiauz. Come in. Maaih mbiauz nyei. Nyauc gorx norm camp naaiv. Hiuv haiz miev lorqc. Go to next step. Aengx mingh deic-bung mangc gaax. Duqv aqv. Duqv wuov aqv. Njaih fai? Maaih janx la'haaix daaih nor. Camping on the side. Flop. Gaengh wuov. Gaengh faix gorx. Flop. Fish. Yaac camv gorx, gaax maah. Camv daaih. Got a lot of fish. Yaac douz deix dorngx aqv. Wuom wuov mbiauz dorn nyei nor camv daaih. Little fish a lot. Naaiv still mbi nzongh nyei orqc. Oh, yeah. See? Across water here, the other side is A zone. Right now we stay in the B zone. Go the other side, A zone. Jiex bung A zone nyei orqc. Naaiv, lorz mbiauz mangc. I'm looking for a big fish. You can take a bath right here. Nzauh se nyei naaiv yangh nyei wuom dongh. Meih campsite nyei maengx. Campsite yie bung. We go to A zone. Baac jienv zaih mbuo daaih. Zaih mbuo daaih hunting. A zone. Hunting deer. A zone. Today last day, like September 14. Wuov deix mbopv daaih nyanc. Gan jienv naaiv mingh. Yie mbuo bun njiec hnangv nor, saau ga'jiex naaiv nor mingh, buatc nor cuotv mingh buonv, bun njiec buonv mbopv. Sekv-sekv nyei hnangv nor, naaiv lorz jienv mingh. Mbuo duqv taux, dorn ndau nyei. Siepv daaih oc. Really fast. Oh, that's big. Ninh maa. Ooh, so cute. Oh. No bug. Three. One, two, three. Oh my God. Maaih jienv horqc norm. Mv deix camping site jangv. Really nice camping site. Haaix norm maah, norm. Mv deix gaengh zuoqc lorqc niaa. Mv gaengh zuoqc lorqc. Norm campsite yaauc nyei. Maaih horqc norm jienv ndiev maengx. Aav dangh njiec ndau buonv mbopv. Mingh walk down there. Hunt for squirrel. Mbang ngaengc nyei naaic mv benx nyanc lorqc. Zorqv zaang ninh, zorqv zaang ninh mau. Muangx jienv buonv mbopv kouv haic, zuqc nyanc. Gan nyei fu'juv mbopv. Yaauc nyei, norm camp yaauc nyei. Daaih buonv njiec nor daaih mingh sau. Nyanc duqv deix mbopv nyanc hnangv ih zanc naaic. Duqv deix mbopv nyanc hnangv. Campground yaauc gau. Yietc muonz juqv ndorn nyaanh. Dauh taux, dauh yiem yaac duqv. $6 per night, per day. First come, first serve. Very nice camp. Yaauc gau. Mbuo haih fill naaiv, nyei ga'naaiv propane nyei naaiv orqc. Yeah, propane gas here and the store in there. Buy food. Yeah, didn't get no. But you ran out of gas, come here look for gas. Njaih gouv naaiv yaac suiv naaiv. Only female. Ninh nyanc ga'naaiv ni, wuov ninh tiux biaux mingh loh. Ih dauh jungx jaax nyei buonv. Dauh buonv gauh duqv daaih ni. Buatc jungx jaax jungx jaax nyei yie mv ziux oc. Ninh duqv daaih nyei. Mbopv ndiangx naaiv. Mbopv ndiangx, yie gorngv zeiz mbopv mbuov. Yie daaih gorngv mbuo mbuo mbopv ndiangx niaa. Mbaix daaih. A'jang zungv jamx nyei mv buonv. Yie buonv naaiv dangh ninh koiv heuc yie buonv, buonv mbopv duqv kan nyei njiec aqv. Yie daaih gorngv mbuo mbaeqv yiem naaiv diuh nziangx diuh ndiangx. Ga'daqv ga'daqv maaih maanc daaih. Taux yie mbopv ndiangx, hu se mbopv ndaauv. Yie daaih gorngv mbuo ninh mbuo mbopv ndiangx, mbopv ndiangx naaiv se mbopv ndaauv niaa. Haah, haiz mangc gaax, duqv dongz, duqv dongz. Duqv dongz, duqv dongz mangc. Daaih maaiz mbetv mingh mbaac biaux aqv. Fishing. Mbatc mbiauz wuov maah. Daaih mbuo yangh jauv jiex ngaanc mingh mbatc mbiauz orqc. Mbatc naaiv aqv. Oh, ok. Fishing here. Duqv loh, duqv loh. Haiz, haiz, haiz mbiauz. Zeiz gaax. Zoi jiux maengx. Yaac sutv naaiv naaiv. Ninh ndiev ndo daaih wuov. Wuov ndiev ndiev ndo daaih gaax yunh maah. Gaux ndiev ndiev ndo gorngv norm dorngx daaih yiem nyei orqc, naaic douz mbuo lorz jiex daaih guaix guaix wuov orqc. Hunv duqv jiex mbaac mbiauz. Nobody coming fishing by the road we pass by. So, fishing. Naaiv yie mbuo mingh aqv, yie mbuo mingh buonv njaih, ninh mingh gorngv mv duqv njaih buonv orqc. Kungx buatc deix njaih nyeiz hnangv liuz njiec naaiv daaih mbatc mbiauz. Ndoqc dorn. Let's try out here. Mangc gaax naaiv maaih mbiauz mv maaih. Uv, ndoqv yaac oc. Yaac dorn camv gorngv. Mbiauz dorn camv daaih, little fish. Mbiauz dorn camv gorngv. Mbiauz ndau wuov. Ga'hiav jienv naaiv nzunc wuov nzaeng aqv. Oh my God, oh my God, they're fighting. Oh, they're fighting. Daaih jiex mingh mi'aqv. Mbuo hoqc dauh niaa. Meih daaih naaic dongz haic mbuo. Baac dongh mbiauz niaa. Gorngv waac horpc huotv haic lorqc. Gorngv waac huotv haic lorqc. Huotv niaa. Hoqc dauh. Bun jienv faix niaa. Nzengc aqv, nzengc aqv. Ov, naaiv duqv nyei mbiauz hnangv niaa. Biaux junh aqv. Ih zanc daic loh. Nzaaux dangh. Saeqv saeqv oc, dangh sou daaih. Duqv aqv. Ga'daaih, ga'daaih nyanc. Nyanc, nyanc, nyanc. Fungx gorngv mv gorngv jungh giv. Naaiv zuqc hnangv nor haav jienv liuz ziangx lorqc, mv deix naaiv mbuo nyanc lorqc, mv deix wuov qiex. Ga'daaih, rabbit. Wild rabbit. Ooh, it's a big one. Yeah, wild rabbit. Hnangv nor. Cooking in the river. Daaih nyungc nor? Canal or river? River. River. Naaiv nyungc river. L River? Oh, L River oc. Eel River. EIL wuov oc. Last night yie buatc wuov. EIL wuov. L. Eel, yeah, Eel, Eel River. Fishing in here. Ga'naaiv nyanc loh. Meih baaux naaic gu'nyuoz mingh zorqv norm don daaih bun meih auv zueiz daaih hnangv nor. Buov duqv dauh hnangv. Naaiv i dauh aqv. I dauh yie buov nzengc. Yo, naaiv i dauh. Yo, ndaang douz. Naaiv an ga'naaiv ndaangc. An ga'naaiv ndaangc. zoux siepv. Mv baac yie hiaangv nzengc jiex mingh lorqc. Maaih maanc nor, haih guaix mienh nyei. Rabbit. Airplane. นกกระต่าย Naaiv mbuo mingh liangx mingh ndeic nor daaih hnangv nor lorqc. Daaih loh. Liangx mingh ndeic naaiv nyanc hnangv nor. In the river, catch and cook naaiv. Naaiv mbuo gorngv catch and cook naaiv. Catch and cook hnangv. Nyanc กระต่าย. Nyanc rabbit nyei naaiv. Fish and rabbit. Hunt and cook. Fish and cook. Ngorc ngorc. Kuv nyei. Zueiz nyei nyanc kuv daaih. Nyanc. Naaiv njien-youh mv maaih oc, zaih aac. Zueiz jienv naaiv. Zueiz jienv naaiv ndoqv. Nyanc ga'naaiv maah. Mv maaih haaix dauh gan. Duqv mountain quail. Not season yet. Next week. Next week mountain quail season. Not right now. Daaih ngorn ngorn nyei faaux daaih loh. Zuqc ziemx. Clean. Yeah. You need to put in the cold water so it won't burn your finger. So, bang bit. Ninh haaix, yie haaix dongh baeqv ninh ndopv daaih nor, dangh salad faix nyei, caux faaux, stir fry. Take the skin out. Grass. Caux fuqv naaiv jienv naaiv ga'ndaanh. Stir fry smell more better. Garlic. Baengc nuov. Black pepper. Haaix ziu. Ziu daaih deix naaiv lapc wuonv oc. Lapc powder. And fish sauce. And longc ga'naaiv nyienh, ga'naaiv ndaang. Cong. Naaiv yiem si, cilantro. And then mix. Naaiv orv naaiv ninh mv zuoqc oc. Only cook for 1 minute. Zorqv yietc buonc hnangv oc. Mv deix tauv lorqc. Only 1 minute. Norm buo nyei. Ui. Hopv sen. Hopv sen. So good. Expensive food. Money cannot buy. Norm buo ga'naaiv naaiv. Kuv daaih kuv zuangx oc. Norm mbopv ndau, norm mbopv ndiangx. This oak squash and this one brown squash.